Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Esta noite, na fría soidade da miña cama, o meu libro de cabeceira foi Rosas Sangrientas, da miña compañeira Olivia Canoura Rozas. Ante o título deste delicioso volumen, alguén pode chegar a pensar que se trata dun libro de terror, pero resulta ser unha serie de aventuras e desventuras exquisitamente relatadas que incitan a súa lectura e que dificilmente te podes desprender del sin chegar á derradeira páxina. Por si isto fora pouco, a maioría dises relatos van ilustrados con fantásticos debuxos da propia Olivia. A miña recomendación de hoxe é que non perdades a ocasión de leelo na súa totalidade, pois nesta madrugada só vos lerei o relato titulado Decisión. Grazas, Olivia. Decisión. Se apoyaba sobre la fría y áspera piedra con los pies descalzos, sintiéndose mecer el cuerpo a voluntad del viento cálido del sur que soplaba con fuerza. Sus cabellos, cuales crines de caballo alado, ondeaban bajo la voluntad de Olo, mientras la gasa de sus vestidos se arremolinaba sobre su piel en bruscos pliegues azul claro que destacaban su figura en la noche oscura. Allí, sobre el duro granito, lanzó una mirada perdida hacia el vacío, varios metros más abajo. Sintió la fuerte atrayenta de la oscuridad que reinaba mucho más en el fondo de aquella particular sima. Aquella nada la miraba directamente a los ojos, tal y como ella misma hacía. La miraba con la fuerza de quien se sabe con el derecho a hacerlo, de quien lo sabe todo y a quien nadie puede engañar. No le podía mentir a la oscuridad, no le podía decir que no tuviera razón en haberla llevado hasta allí. Ante sí tenía una hermosa noche, donde titilaban los astros con una fuerza inusitada, a pesar de que muchos de ellos habían muerto miles de años atrás. Pero su pozo allí seguía. El fulgor aún tardaría siglos en desvanecerse. Y mientras estaban allí, a la vista de todos, aunque en realidad ya no existieran, ¿acaso tal vez era ella como uno de aquellos astros y permaneciese allí aun habiendo desaparecido mucho antes? Porque ya no era la misma. Tanto dolor la había cambiado por dentro y por fuera, y en ese preciso momento lo que realmente anhelaba era desaparecer de un mundo al que creía que ya no podía volver a pertenecer. A un lado se perfilaba una lengua de tierra que en esos momentos albergaba la vida dormida de sus habitantes, cada uno con sus sueños y anhelos, una historia y un libro en cada hogar, vidas que no se conocen entre sí, pero que podían hacerlo en cualquier momento si eso era lo que estaba predestinado. Si tal vez no hubiera nada que hacer y todo estuviese decidido de antemano, quizás todo era un espejismo, un engaño a los sentidos para que las personas que creyeran ser dueñas de su vida, para que no permitieran la esperanza de encontrar un algo mejor, para que no se murieran de pena cada mañana al despertar en un mundo predestinado, donde nadie podía tomar una decisión diferente a la que estaba escrita con letras de oro en su hoja de destino particular. Al otro lado, poco se podía apreciar de lo que hubiese
bajo el manto de la noche. La luz de la luna no alcanzaba a esos recovecos lejanos llenos de bosques y animales salvajes, a esos lugares solitarios perdidos, pero al mismo tiempo llenos de vida, de almas vivas y almas muertas. Ella estaba allí, en aquella noche de luna llena de especial. En su vida ya nada tenía sentido. Hacía mucho tiempo que no lo tenía, pero se había acomodado a creer que algún día todo mejoraría. Pero cada paso adelante acababa siendo un paso atrás, a veces incluso un paso al lado. Cerró los ojos, inspiró con fuerza al mismo tiempo que elevaba su rostro al cielo nocturno. El brillo de la luna se reflejaba en su cara. Separó los brazos de los lados de su cuerpo para elevarlos con lentitud hacia arriba. Con ellos colocados en cruz, aspiró el aire cargado de vida. Dejó que el viento barriese sus cabellos, que por veces incluso casi la desnudase. Dejó su mente en blanco, en claro contraste con la noche que la rodeaba. Todo estaba en silencio, ni tan siquiera se escuchaba un ave nocturna o el rumor del río que allá abajo, a los pies del puente, serpenteaba en dirección al mar. Pensó en ese río, en esas mansas aguas dulces que unos cuantos kilómetros más adelante se integraría a una enorme masa de agua brava y salada. ¿Perdía el río su esencia o su mérito era suavizar las aguas saladas del mar? ¿Iba a morir a la sal para terminar una vida vacía o en su existencia era complementaria al mar que le necesitaba y se nutría de su presencia? Tal vez el río nunca muriese y su camino al mar fuese el aprendizaje para convertirse en agua brava y fuerte, en esa que es capaz de alzarse y elevarse por delante hasta la tierra con la que le roban su contenido. Sí, ella pensaba en todo aquello allí subida, con los brazos aún en la misma posición y una sonrisa en los labios, volvió a bajar la cabeza para de nuevo observar la oscuridad que estaba a sus pies, al fondo, muy al fondo. De nuevo sintió cómo la llamaba, cómo quería llevarla consigo para envolverla en su manto oscuro, por toda la eternidad. Le prometía el fin de sus noches perpetuas, el fin de sus desesperanzas, y a cambio le proporcionaría un último y eterno sueño dulce del que no despertaría. Todo terminaría allí en aquel preciso momento, y nada volvería a herirla, nadie la humillaría de nuevo, se libraría de todas esas máscaras que la habían rodeado desde mucho tiempo atrás. Esas caretas de falsos rasgos que no tienen nada que entregar, pero sí mucho que absorber. ¿Quería irse? Sí, lo deseaba con todas sus fuerzas. Y allá abajo la oscuridad gritaba su nombre con voz aterciopelada. La seducía, la enamoraba, quería demostrarle que nada mejor podría pasarle que dejarse caer sobre las aguas gélidas que se encargarían de adormecer su cuerpo para siempre. Y ella estaba tentada, deseosa de dejarse ir, de abandonar ese mundo de dolor y entregarse a la eternidad. Qué preciosa era la noche, qué bonito el silencio que prometía.
Qué suerte poder decidir cuándo dejarse llevar a otra dimensión o cuándo entregarse a la nada. Todo podría ser porque de nada tenía certeza. Y allá abajo, aún sin mirar, era capaz de sentir las manos que querían tirar de ella hacia allí. Que querían llevarla con ellos para dejar de vivir como no lo hacía y no vivir como sí podría. Pero mientras el viento silbaba con más fuerza alrededor, sus ropas volaban libres como ella podría hacer en unos momentos. Sus cabellos brillaban bajo la luz de la luna y sus pulmones se henchían del cálido aire veraniego. Y percibió un olor, el olor del salitre que traía consigo el viento desde el mar no muy lejano, y escuchó el ulular de un búho que cantaba a la noche, y eso que de pronto había llegado hasta ella llenó sus sentidos, y las manos del fondo se fueron metiendo en el agua del río mientras se crispaban con rabia por no obtener lo que habían ido a buscar. Y las voces se acallaron para no ser ya percibidas. Quizás estuvieran aún allí, pero ya no las escuchaba. Ya nada era igual, todo había cambiado en un segundo. El tiempo que le llevó a escuchar la vida alrededor y sentir que quizás su mar la estaba esperando más adelante, y que ese era el motivo de todo el dolor que había padecido hasta ese momento. Sí, ella era como el río, con su aprendizaje para convertirse en agua brava. Dejó de pensar que el destino de todos estaba escrito en letras de oro y se decantó por creer que ella podía decidir cambiar el suyo, porque ya no quería desaparecer. No, ahora ese momento de flaqueza le parecía tan solo otra de esas pruebas a las que la vida la había sometido de tanto en tanto, y ahora no iba a hacer lo que se esperaba. No, iba a dar un golpe en la mesa, y en un giro de guión sería ella quien tomase las riendas de su vida. No era aún el momento de morir, tenía mucho por hacer. Echó una última mirada al oscuro futuro por el que no se había dejado tentar y se preparó para bajar el muro del puente de un salto y asentar firmemente los pies en un suelo del que no quería dejar de sentir cómo las gravillas se clavaban en su piel desnuda para saber que estaba viva, muy viva, y que no dejaría que nada se interpusiera en su camino. Grazas, Oliva.